إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Rendre eloz, remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvway so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li kom le dernie de bann mesaze avek le din al-Islam, avek le sharia final ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete pou limanite ziska Yawm al-Qiyamah. E Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, apre boukou bann obstak ki linn fer fas dan Makka, bann dominer, bann inzistis, bann lopresion, finalman, li finn kit Makka, li finn fer hijra, li al Madina. E la, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam etablir labaz de Lislam ki finn propaze dan lapeninsil arab e finn anvayir, nou kapav dir, trwa kontinan e finn kontrol lemond pandan plizier deseni, pandan plizier santenn dane. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn so bann hadith, alor ki li dekrir sa debi de Lislam, kouma Lislam finn koumanse, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn prediksion dan samem sa hadith ki pou ariv Lislam ankor dan lavenir. Kan li dir, "بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ غريبا، فطوبى للغرباء." بدأ الإسلام غريبا, Lislam finn koumanse gharib. Gharib vedir enn kiksoz ki li tigit, li drol, li etranz. E kouma nou dir, Lislam finn koumanse tigit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer dawa dan Makka, enn ti poyin, bann sahaba finn amenn iman, koumanse par so madam Khadija radiyallahu anha, so kouzin, enn zanfan, Ali radiyallahu anhu, so meyer kamarad, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, e finn expand ziska ki finn fer hijra, e la, Lislam finn prevalwar dan lapeninsil arab e dan enn gran parti lemond. Me selman, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki sa Lislam, سيعود كما بدأ غريبا. Parey kouma li ti koumanse tigit, drol, etranz, pa ti ena okenn valer, pa ti ena okenn stati, bann mizilman ti pe et oprime, bann mizilman pa ti ena okenn drwa, bann ki ti ena iman ti pe sibir tou kalite persekision e linzistis e dominer e mem masak. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وسيعود", sa Lislam, li pou retourn, كما بدأ, parey kouma li ti koumanse, غريبا, gharib. Gharib vedir tigit, drol, etranz. pena okenn valer, pena okenn stati, pena okenn drwa, et masakre, et cetera, et cetera. E pena dout, frer an Islam, zordi, kan nou get halat de bann mizilman, zordi, kan nou get pozision de Lislam e bann mizilman dan lemond, bann mizilman pena okenn valer. Bann mizilman pena okenn stati. Bann mizilman pena okenn drwa, zot pe et masakre partou. Ziska mem pe komet bann zenosid, pe touy madam, zanfan, et cetera, pe masakre zot avek enn inpinite, san okenn problem. Parski Lislam e bann mizilman dan lemond zordi pena okenn valer, pena okenn stati, pena okenn drwa. وسيعود كما بدأ غريبا. Sa Lislam, li pou retourn kouma li ti koumanse, gharib. E enn de bann signifikasion di mo gharib, frer an Islam, pou nou dir tigit, drol, etranz. Eski bann mizilman tigit zordi? Eski bann mizilman lor later zordi tigit? Plis ki 2 miliar, pre enn tier lapopilasion lemond, deziem relizion pli nonbre dan lemond, e dapre bann previzion, dapre bann kalkil, tre biento, Lislam, bann mizilman pou vinn relizion ki pli nonbre dan lemond, pou sirpas lekristianism. Alhamdulillah. Me selman Rasoul sallam pe dir ki sa Lislam, li pou retourn gharib, tigit, etranz e drol, parey kouma li ti koumanse. Kouma nou explik sa, frer an Islam? Kouma nou explik sa? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadith, li predir enn lot realite ki bann mizilman pou fer fas dan sa lemond, dan bann dernie moman. Kot bann diferan pep, bann diferan nasion, bann diferan kominote, zot pou rasanble ansam pou zot devor bann mizilman, parey kouma enn group dimoun rasanble otour enn latab ki finn servi avek nouritir pou devor sa manze, e sakenn apel zot kamarad, "Vini, vini, nou manze." Koumsa mem, sakenn pou apel zot kamarad, "Vini, nou tir manze sa bann mizilman." Se sa mem ki nou pe trouve pe arive zordi. Alor, bann sahaba, li demann Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "أمن قلتنا يومئذ يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟" Ya Rasoul Allah sallallahu alayhi wa sallam, sa kiksoz la pou arive sa zour la, lakoz dan sa moman la nou pou tigit? Bann sahaba pa pe kapav konpran sa. Bann sahaba pa pe kapav konpran sa, parski zot enn pogne de bann sahaba, zot finn vink lapeninsil arab. E Lislam pe anvayir. Zot pa pe kapav konpran sa, me kouma tou bann nasion pou rasanble pou devor sa bann mizilman? Eski mizilman pou tigit sa moman la, pou tigit sa zour la, lakoz sa ki bann lezot bann kominote pou fer sa avek bann mizilman? Alor, Leprofet sallam dir, "Bal, okontrer. Okontrer, antum yawmaidhin kathirun. Sa zour la, zot pou boukou, zot pou nonbre. Walakin ghutha ka ghutha'is sayl." Me selman, zot pou kouma dir lekim dan debordman. Kan gro lapli tonbe, debordman desann, ki trouve lao? Trouv delo? Non. Nou trouv tou kalite inpirte. Nou trouv tou kalite salte, malang, debri, avek so labou pe flote lao. Sa enn ki apel ghuthā. Sa enn ki apel ghuthā. Parey kan nou trouv vag pe bate, nou trouv zis lekim pe flote lao, sa enn ki apel ghuthā. Kouma vag aret bate, li vinn kalm, kouma debordman fini, li poze, tou'nn disparet. Tou'nn disparet. Zordi, frer an Islam, pena dout, wi, bann mizilman nonbre lor sa later. Boukou. 54 pei islamik. 54 pei lor sa later mizilman, mizilman mazorite, arab e islamik, ant gime. Me selman, nou absoliman parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn dekrir li, ghuthā, koumadir lekim dan debordman. Koumadir lekim dan debordman, kan nou get lavi ki bann mizilman pe amene zordi, kouma zot pe viv, kouma bann mizilman pe konport zot, kouma bann mizilman pe viv an relasion avek din Allah subhanahu wa ta'ala, al-Islam, an relasion avek lansegnman de nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki kantite zordi, frer an Islam, nou bien lwin avek sa Lislam ki Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba ti pe viv e ti pe pratike. Absoliman, koumadir, telman, telman bann mizilman finn elwagne avek sa Lislam ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe viv, ti pe pratike, finn ansegne, so bann sahaba ti pe pratike, ti pe viv. Ziska tel pwin ki kan nou trouv enn dimoun zordi, li pe viv, li pe fer zefor pou li viv sa Lislam ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete pou nou viv, ki Rasoulullah, so bann sahaba ti pe viv. Kan nou trouv enn mizilman zordi pe fer zefor pou viv sa Lislam la, nou trouv li etranz. Nou trouv li drol. Nou trouv li abnormal. Nou trouv li apar. Ziska mem, ziska mem, ena donn tou kalite tit. Sa bann ki egzazere sa. Sa bann ki fer plis ki bizin sa. Sa bann extremis sa. Sa bann ninja sa. Sa bann sesi sa, sa bann sela sa. Konbien nou tande? Konbien nou tande koumsa, frer an Islam? Esey pou met enn sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an pratik dan ou lavi. Esey pou viv kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe viv. Esey pou viv kouma bann sahaba ridwanullahi alayhim ti pe viv. Ou vinn drol dan lasosiete. Ziska tel pwin, frer an Islam, ki bann resi de lavi de bann sahaba e bann salaf salih, bann tabi'i, bann tabi'i, tabi tabi'i, e bann ki vinn apre, e vinn, koumadir, zis bann resi, swa li dan bann liv ki dimoun lir, oubien bann zistwar ki dimoun rakonte. Sa mem tou. Ki li fer bon pou ekoute, pou tande, way, bann sahaba ti fer koumsa, bann sahaba ti pe viv koumsa, bann sahaba ti ena tel manier, bann sahaba ti ena tel fason fer, bann sahaba ti pe, zoli, zoli lexanp dan liv oubien dan zistwar ki dimoun rakonte pou fer zanfan dormi. Apar sa, nanye plis. Koumadir, sa bann lexanp, se zis zistwar pou rakonte oubien zistwar pou lir dan liv e non pa pou met an pratik dan nou lavi kom bann lexanp e bann model. Kan ou fer li, ou paret drol, ou paret etranz. وسيعود كما بدأ. غريبا. Sa Lislam, li pou retourn parey kouma li ti koumanse, gharib, tigit. Parski ena bien tigit ki pe pratik li kouma Leprofet sallam ti pe pratik li. Tigit, parski ena bien tigit ki pe pratik li parey kouma bann sahaba ridwanullahi alayhim ti pe pratik li. Drol e etranz, parski bann selwi ki pe fer zefor pou pratik li kouma Rasoulullah sallam finn ansegn li e finn pratik li, e kouma so bann sahaba ridwanullahi alayhim ti pratik li, zot paret drol e etranz dan lasosiete. Frer an Islam, li tre inportan pou nou realize. Kom enn lexanp, an premie, sakenn li get limem. Sakenn li get limem. So lavi, so manier, so konportman, so fason azir, e li get nou model parfe, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah finn anvway li kom enn model pou nou. Kot nou ete avek Allah. E answit, an deziem, li bon pou nou, inportan pou nou rapel noumem e nou met noumem an gard. Kan nou pe trouv enn dimoun, kan nou pe trouv enn frer oubien enn ser ki pe fer zefor pou li viv sa Lislam ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe viv e finn ansegne, e so bann sahaba ti pe viv, kan nou pe takse li de exazere, fer plis ki bizin, extremis, et cetera, et cetera, nou bizin realize, frer an Islam, ki nou pe fer. An retour, nou pe dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba ridwanullahi alayhim ti pe fer plis ki bizin, ti pe exazere e ti bann extremis. Parski bann la ti viv koumsa. Kan nou trouv enn ser, kom lexanp, kan li kouver li kom dwatet, kouma Allah finn ordonn li pou kouver, kouma Rasoulullah sallam so bann madam ti pe kouver, so bann tifi ti pe kouver, so bann sahabiyat ti pe kouver, madam de bann sahabiyat ti pe kouver. E nou pe dir sa bann la se bann ninja. Nou bizin realize an realite ki nou pe fer. Si nou pe dir ki Rasoulullah sallam so bann madam, so bann tifi, so bann sahabiyat, bann madam de bann sahabiyat, et cetera, ti bann ninja. Parski bann la ti abiy koumsa. Li tre grav. Li tre grav. Enn, nou pe elwagn nou avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn, nou pe elwagn nou avek lexanp de nou model parfe, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E an deziem, nou tit, nou donn bann tit a bann ki pe fer zefor pou viv e pou swiv sa lexanp e sa model parfe ki Allah finn anvoye. Ki Allah subhanahu wa ta'ala nou lakonpreansion de li. E ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou kont bann derapaz parey, e ki li protez nou kont Iblis e so bann azan, parmi insan e parmi jinn. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Enn hadith, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى." Tou mo ummat pou rant dan Jannat, a lexsepsion de selwi ki refiz pou rant. Imazinn, frer an Islam, ou pran dimoun, ou met li devan laport Jannat, e ou dir li rantre, li dir, "Non, mo refize, mo pa pou rantre, mo pa le rantre." Existe sa? Existe sa dimoun la? Non. Ki sa dimoun ki pou fer sa la? Bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, zot trouv sa drol. Ki sa dimoun la sa, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Wa man ya'ba ya Rasoulullah? Larepons: Man ata'ani dakhala al-jannah, wa man asani faqad aba. Selwi ki obeir a mwa, selwi ki swiv mwa, selwi ki obeir a mwa, selwi ki met an pratik mo lansegnman, dakhala al-jannah, li pou rant dan jannat. Wa man asani faqad aba, e selwi ki dezobeir a mwa, selwi ki pa obeir a mwa, selwi ki pa swiv mo lansegnman, selwi ki pa swiv mo fason azir, mo konportman, mo fason ki mo finn viv, faqad aba, alor sa kikenn la, limem selwi ki finn met li devan laport jannat, finn dir li rantre, li dir, "Non, mo pa pou rantre, mo refiz pou mo rantre." Limem sa. Frer ek ser an Islam, nou fer enn lalis. Sakenn parmi nou, si nou sey fer enn lalis dan nou lavi toulezour, dan ki kantite kiksoz nou pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan ki kantite kiksoz dan nou lavi nou pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan nou manier, dan nou konportman, dan nou fason azir, dan nou labiyman, dan nou bann stil kwafe oubien ot, dan nou fason koze, dan nou biznes, trise, anbet dimoun, kokin, koz manti, et cetera, et cetera, et cetera, frer ek ser an Islam. Si sakenn parmi nou fer enn lalis, nou pou trouve ki nonbe lalis la. Nou pou konpran be ki kantite nou pe obeir Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e ki kantite nou pe dezobeir Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fatuba lil ghuraba. Fatuba lil ghuraba." Donn labonn nouvel a bann ki etranz e drol. A bann ki paret etranz e drol dan lasosiete, parski zot pe fer zefor pou viv sa Lislam ki Allah finn swazir pou nou e finn perfeksione, parski zot pe fer zefor pou viv sa Lislam ki Rasoulullah sallam finn viv e finn ansegn nou, parski zot pe fer zefor pou viv sa Lislam ki bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, e bann ki swiv zot, bann tabi'i, bann tabi tabi'i, e bann lezot, rahimahumullah, finn viv. E finalman, zot pe paret drol, etranz dan lasosiete, parski telman zot tigit e zot rar. Rasoul sallam dir, "Fatuba lil ghuraba." Bonn nouvel a sa bann ki drol, ki etranz e ki tigit. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq pou ki nou fer zefor pou nou viv sa Lislam ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete pou nou, finn perfeksione pou nou, e ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou e finn viv, ki so bann sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in finn viv, ki bann salaf as-salih finn viv, ki finn res zis dan bann liv, kom bann resi, kom bann zistwar ki rakonte lor lalang, me ki dan lapratik, li bien tigit e li bien rar e li drol. Ki Allah donn nou tawfiq pou ki nou kapav viv sa Lislam, afin ki vreman nou kapav fer sikse dan sa dunya e dan axirat. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.